Pour moi, ce qui m'intéresse, c'est les dégâts que l'ETR fait sur les Togolais. C'est ça qui me révolte. Les dégâts. Avant que ces gens-là s'enrichissent. Je vais vous lire carnage, un quoi. peu le salaire des agents de l'OTR. Le salaire des agents de l'OTR. Tous les éléments que je vais vous donner, 200 000. Par rapport à la suite de ce que je vais dire. Calme. Quand on te recrute, grade 1, après recrutement, tu as 200 000. Grade 1, 200 000. OTR. Grade 1, notez très bien. Hein. Grade 1, 200 000. 200 000. Grade 2, 250 000. 250 000. Grade 3, inspecteur. N'ayant pas encore fait l'école. Donc, il y a des inspecteurs qui n'ont pas encore fait leur formation. Migba be nye be smiga ye nyi 50 000 lolo. Eh? 50 000 voix. OTR to be grade 1, 200 000. 200 000. Ouais, wa tom kane me wumia toi. Wa tom kane me wumia 50 000 to to voix. Inspecteur grade 3, ils sont à 400 000. 400 000. Agent senior, inspecteur qui passe le concours pour évoluer, 500 000. Chef section, ils sont à 700 000. Les chefs division sont à 1 300 000. Je répète. Répète. Quand on te recrute à l'OTR, grade 1, tu es à 200 000. Grade 2, tu es à 250 000. Grade 3, donc inspecteur, sans avoir encore fait l'école, tu es à 400 000. Agent senior, inspecteur qui passe le concours pour évoluer, 500 000. Chef concours, chef division, chef section plutôt, tu es à 700 000. Donc tu as fini le concours. Le chef section plutôt, chef division, tu as 1 300 000. Maintenant, les commissaires, je ne sais pas trop. Ah, mais c'est des gens qui sont déjà gracieusement payés pour servir la République. Gracieusement payés. Mais qu'est-ce qu'ils font? Comparé aux autres Alors, Togolais. Je vais vous parler de deux dames. Deux dames. Donc, on parle de deux dames. Clouvi. Dans ce live. Deux dames, des sorcières. Pendant que les opérateurs économiques ferment les portes, ferment les entreprises, les gens s'enrichissent à l'OTR pendant que les femmes ferment les boutiques. Oh, marché. Les petits opérateurs ferment les boutiques. Oh. Les Togolais ferment les boutiques. Il y a une soeur qui m'a interpellé, qui me dit: Ferdinand, on a envoyé les conteneurs au Togo. Un conteneur de friperie à Bloni, on dédouanait à 3 millions. L'ancien directeur de l'OTR, comment ça s'appelle, commissaire Chodier, a augmenté ça à 3 millions. Aujourd'hui, on a. Chodier avait Tu paies ou tu ne paies pas, on bloque ton conteneur. Tu ne paies pas, on bloque ton conteneur. Mais est-ce que cet argent rentre dans les caisses de l'État? Non. Est-ce que cet argent permet à l'État de faire tourner l'économie? Pendant qu'on détruit les entreprises, on détruit les petits commerces, on détruit les ateliers des gens. Oh. Les gens de l'OTR sont devenus des multimillionnaires. Oh. Aujourd'hui, les gens de l'OTR sont plus riches que les opérateurs économiques au Togo. Et c'est ça qu'on va voir. C'est juste quelques éléments que je vais vous montrer. Après, l'État peut faire ce qu'il a envie de faire. Moi, je ne suis pas engagé pour leur... Moi, ce qui m'intéresse, c'est les dégâts que l'OTR fait sur les Togolais. C'est ça qui me révolte. C'est ça. Pendant que ces gens-là s'enrichissent. Du chevalier, ça ne nous... Leur salaire n'est pas un problème. Le salaire des agents de l'OTR. Et notre mais le salaire n'est pas un problème. Salaire que le justement parce que les Gagbois, peut-être nous qui wabe salaire et il dit comparé na à mes mi à Bangba Radio, il n'y a pas de problème. Tifier qui va les ni, il va trop les ou les zimi de tokwe ayo, nkenchi mi o ko doya. Mi o ko doya do mi abe business ola batro no zimi de to. Nkenchi o ma te se contenter de ou avec salaire oh, pourquoi ils ne peuvent pas se contenter de leur salaire et nous laisser, nous, les petits opérateurs économiques en paix? Arimata. Pourquoi il veut nous détruire? Oui, Aïcha. Est-ce que tu sais qu'il y a une sœur togolaise? Elle vit à New York. Elle va se reconnaître actuellement où je te parle. Et la sœur togolaise, elle est partie ouvrir un restaurant. Un restaurant de haut standing, joli, beau. Je t'assure que c'est à cause de l'OTR, c'est à cause de l'OTR qu'elle a fermé. Et elle est obligée de payer des millions à la banque ici aux États-Unis et elle a perdu. Elle a perdu. Tant qu'elle est togolaise, tant qu'elle est togolaise, non, elle va fermer. Elle va fermer. Si elle était étrangère, si elle était libanaise, si elle était nigérienne, c'est-à-dire si elle était seulement d'une autre nationalité, non, son restaurant serait toujours là-bas. Mais tant qu'elle est togolaise, elle va fermer. Ça, c'est Dada. Elle va fermer. Aou, Togovio. Nyɔnu vɔ̃ɖi yɔ. Nu ke ye mi Togovio wɔ na mi nene tɔ. Les Togolais vous ont fait quoi? Wote trɔ zu monstre le Togovio ŋuti. Wote trɔ zu kpatsa ɖe Togovio ŋuti. Be Togovio ŋgba yi ŋkɔ. Mais c'est pas possible. Togovio, wote afi ɖe kpekpe, afi ɖe kpekpe mia Togovio ko gbe ɖo miaba dzo. Mia Togovio awo asime ya nyɔnuwoa wole dɔ ya na mi. Afi ɖe kpekpe mairie be he e wote oh tsa Togovio. Mi la nɔ eme jusqu'à quand? Gɛmɛ mi ya ɖu vɔvɔa dzi o. Togovio solution ɖe kpem le na mi o lo. Be miawɔ révolution populaire miatɔ mi ɖe kuku mi gba monter amewo quoi. Nye gba monter amewo. Je vous en prie mi descendre amewo. Dzi be ma ɖo nua ma vo ma gblɔ nyanyewo quoi. S'il vous plaît. Gɛmɛ o. Gɛmɛ ye mi le dza ɖu vɔvɔ dzi o. Togovio gɛmɛ mi dza ɖu vɔvɔ dzi o. Hein? Mi ɖu vɔvɔ dzi la. Révolution populaire. Mi ŋkpɔ wɔ ya kpɔ le Togo. Dzi be ma gblẽ na mi bena ɖe. Mi wɔ marche o. Mi va zɔn le aƒutawo. Ma gba gblɔ nya ya na mi. Répétition nye, répétition nye. Mi wɔ nu sugbɔ le Togo. Va mi ŋte ɖu dzi o, mi ŋte ɖu fa mi nyasigbe wa régime wa dzi o. Voa ɖe, eɖe ya le mi kpɔ wɔ kpɔ. Ye le nyi révolution populaire. Mi wɔ marche, mi zɔn le aƒuta. Mi zɔn de midi, de 8 heures ou bien de 7 heures à midi, mi yi axɔme. Alo, mi gba va enu gba trɔ ke, mi gba trɔ va, mi gba zɔn de 8 heures à 1 heure. Mi wɔ, mi gba yi axɔme. Mi wɔ nu wluwluwo. Mi wɔ nu sugbɔ. Voa mi ɖo mɔ me didi ɖe kudo adãtɔ. Mi monter David s'il vous plaît. Mi mu wɔ ya kpɔ aɖo mɔ me ku adãtɔ anɔ mɔ me didi ɖe. Eke mi gba va wɔ kpɔ ye le nyi 2017 me. Mi ɖo mɔa me, mi répondre na appel la, mi ɖe vɔvɔ ɖe akpa ɖeka, mi répondre na appel la. Voa wova be négociation. Leader wa va trɔ va to ɖe mi be hã mi dzo yi axɔme mia négocier. Ye mi trɔ dzo yi axɔme. Mi mu ɖu dzi o. Mi trɔ yi axɔme. Mi mu ɖu dzi o. Mi se miabe leader wo be egbe. Mais il est grand temps que Togovi ba nya bena de ba ŋutɔ ba prendre be avenir. Ebe esɔme, eviwo be sɔme en main. On doit prendre l'avenir de nos enfants en main nous-mêmes. Et nous ɖo mɔ mea, nous ɖo mɔ mea. Quand tu sors, le jour où tu sortiras, ne reviens plus, ne retourne pas à la maison. Ne retourne plus à la maison. Tu ne retourneras à la maison si seulement si on vient te dire que Faure a quitté le pays. Nous, o la dzo be ok, o se be Faure dzo le dua me. Yo annoncé le radio international de dzi, télé de international de yo ŋutɔ se kuto wa ke gbɔ la ya xɔme. Ŋgbatasi ɖoko be leader de ala ame ɖe bava to be vɔ ya xɔme kpa yo la ya xɔme. Ko nɔ te ɖe mɔ mo ɖo mɔ ame kpɔ ɖoe nene ye kudo tukaɖa o la nɔ wɔ anyirantɔ le mɔa me o la nɔ wɔ tukaɖa le mɔa me. Œil pour œil, dent pour dent, be nya be dzava nyi. Mi le sie ɖe sɔ nu ɖe sɔ wɔ nu na wa ɖo ŋku be dɔwɔnu la nɔ alɔme na wo tsã parce que miliciens dza nɔ me dɔwɔnu œil pour œil, dent pour dent be nya ye be le dza nyi. C'est ce qu'on appelle une révolution. Mi kpɔ wɔ kpɔ le Togo. Et aboutir na mi kloe. Et aboutir na mi kloe 2017. Voa wova to na mi be mi ne yaxɔ me bo dza va wɔ enua e négociation mi mute e blake kpakpo na. Maman vérité, on me dit tchakam les filles là, tu resteras en bas. Ta photo est là-bas. Photo le fou nous c'est bon. Et woke ba le gblon binya le fi fi be photo e wan le fou nous. On me dit va fille là va tronde pepe les filles. Mi so doa so ke Gnassingbé o. Mi so Togo be doa so ke Gnassingbé o. Mi so Togo be doa so ke Gnassingbé ava no ŋɔ commentaire bara bara no le gblɔ nya ŋutɔŋutɔ miava no gblɔ be mi gbɔ ne miava wɔ ehɔnvi be nyawo. Mia Togoviwo mi gbe be yewo ma prendre conscience o. Mi gblẽ dua ɖe Gnassingbé ba lɔme. Mi bloqué, mi no kpɔ commentaire me eyuda wa mi muté nam. Mi so dua so na Gnassingbé viwo cadeau. Mi le gblɔ inconscient be nyɔ. Mi gbɔ miava wɛ. O enyo na wɔna ye mi mle wɛ wa enyɔ hohoho vɔa miɔ kpata mi le veve sese me. Gnassingbé viwo vo fɛ o vo ɖe mia Togo viwo ŋuti le do veve sese na mi. Mi gbe be mi ma xɔ dzuɔ. Mi préféré be mia nɔ aboyoa me sɔ da ɖe. Ye yinɔ ɖewo tagbɔ kukutɔ ɖewo. Eɖo ŋutɔ tsɔ le commentaire me le ŋlɔ commentaire vɔ adɔ le wuwo gake vɔ préféré be yeagblɔ inconscient be nyawo. Xabliwo. Mi nya panel ke dzi mi va le fia. Mi nya panel ke dzi mi va. Hɔnviwo. Gisele mi bloqué maman vérité wa ŋutɔ tsã. S'il vous plaît, mi bloqué maman vérité a. Et les commentaires mais mi bloqué. Et les demandes mais mi bloqué. Ye wa egbɔn be gbɔn mia dɔ le wu me mi la gbɔ ba nɔ ŋlɔ commentaire la ba nɔ gblɔ hɔnvi be nya ɖewo. On continue. Maman vérité ma détourner me gbele abe live nyi dzo ble ɖokui o. O ble ɖokui o. Ame ke dɔn wa trɔ to na me abe échoué. Xabli. Et qu'est-ce qu'ils font? Alors, je vais vous parler de deux dames. Ces dames-là, ces deux. Je vais vous parler de deux dames dans ce live. Et ces deux dames ce qu'elles sont en train de faire avec l'argent des Togolais. Je vais commencer par le chef, hein, division des opérations douanières. Non, le chef, non, la directrice des renseignements de la lutte contre la fraude. Yenyi donc quoi? Yenyi donc quoi? Ameke beja soto eje wa donc quoi? Voilà. Et cette dame, elle s'appelle, je vais regarder un peu cette pièce. Je vais regarder un peu cette pièce. Un instant. Hein. Technique, est-ce que vous pouvez me renvoyer cette pièce? Debe wona ndodo ntolo. Sa carte d'identité et son passeport. Mi gbɔ dzi fu, mi ase nya ko dza gblɔ so nyɔnu wa ŋuti ɖa. Eh. Non. Ah ouais. Alors, cette dame, elle est née le 27 mai 1987. 1987. 27 mai 1987 à Mango. D'accord? Donc, elle est née en 87. Donc, elle est née le 27 mai 1987 à Gabon. Elle s'appelle Donko Bileyo. Alors, c'est une dame qui a occupé des postes très importants à l'OTR. À l'OTR, là-bas, on l'appelle la femme des commissaires. La C'est femme comme ça qu'on des l'appelle. commissaires. Je suis obligé de faire les précisions pour que vous compreniez là où je vais arriver. AKA Achao. AKA Achao. Et moi. Elle était très, très, très proche de Gapéni. Je pense que vous comprenez ce que je veux dire. La femme des commissaires. Elle était très, très, très proche de Gapéni. Et au temps de Gapéni, elle a été chef division des opérations douanières, des hydrocarbures et de raffinerie en 2016. En 2016. Et à l'époque, son mari s'appelait M. Alou. Donc elle s'appelait donc Alou Bileyo. C'est important, le nom de son mari que je donne. Vous allez voir ça par la suite, ce que je veux dire. Donc, cette dame, elle était en 2016 chef division des opérations douanières des hydrocarbures et raffineries. C'est un poste très important, où il y a beaucoup d'argent. C'est là où il y a le scandale des Adjaki. Raffinerie. Ensuite, elle a été à l'aéroport. Donc, quand Gapéli partait, quand Gapéli a été, le contrat de Gapéli est fini, on a éjecté Gapéli. Comme elle était très proche de Gapéli, Gapéli lui a trouvé quelque chose au Kenya. Et donc, ils ont tenté de la mettre un peu à l'international. Ça n'a pas marché. Non. Et elle est revenue au Togo. Quand elle est revenue au Togo, elle s'est rapprochée de Tchodiel. Et voilà. Et quand Tchodiel était là, elle était à l'aéroport. C'est elle qui était à l'aéroport. Donc, un endroit aussi où il y a beaucoup d'argent. Donc, elle est restée à l'aéroport. Et ensuite, aujourd'hui, elle est à la direction du renseignement et de la lutte contre la fraude. Oh! Elle est aujourd'hui directrice du renseignement et de la lutte contre la fraude. Et je vais vous donner ses missions à ce poste-là. Sous la supervision du commissaire des douanes et des droits indirects et des droits directs, la directrice du renseignement et de la lutte contre la fraude est chargée de gérer l'accumulation de renseignements, la conduite des enquêtes concernant les stupéfiants, donc la drogue, le blanchiment de capitaux, l'analyse des risques. Elle est aussi chargée de la lutte contre la fraude douanière. Vous allez voir tout à l'heure ce qu'elle fait dans ce service-là. Donc, c'est une femme de Tchodière, c'est une femme de Tchodière, c'est pas une maîtresse, c'est l'une des femmes de Tchodière. Elle a trois enfants avec Tchodière. On verra les preuves tout à l'heure de ces trois enfants qu'elle a avec Tchodière. Donc, je l'avais déjà décrit dans un live, qu'elle était pratiquement la première dame de l'OTR. C'est elle, quand vous montez dans l'ascenseur, personne d'autre ne monte dans l'ascenseur avec elle. Tout le monde, si elle veut monter dans l'ascenseur, tout le monde. Donc, elle avait le pouvoir sur tout le monde à l'OTR là-bas. Mbede, nyatɔ nyauma. Ah! Donc, ane wo yɔ dza ɖo ascenseur mea, ame ɖe kpekpe ma gba ɖo ascenseur me. Donc, wo yɔ ɖe kɔ la lia dzia alo la ɖi gɔme. O ɖe kɔ la nɔ ascenseur me. Ame kpɛtɛwo la nɔ te ɖe funua. Ye wo yɔ to ʋua ke ŋgbe ascenseur la trɔ va. Ke ŋgbe wo yɔ la va kɔkɔ waya. Bɔbɔbɔbɔe. Mawu ye mi nyia. Nyɔnu yɔ. Mbede miatɔ nyɔnu ko gogo le EPT unir mea ɖe wo vɔe ɖi ŋutɔ lo. Si gbe mama sorcière ya ke ba fifi dze nene. Elles sont toutes des sorcières là. Asrã ye la, asrã ascenseur me tɔ asrã ye la. Ne o do go nua ŋutɔ le terrain dzi o la ɖe gã ye la. Ascenseur me tɔa o asrã ye. Mais elles No sont gbe nya no no le fonction me kpɔ akpɔ abe caractère abe comportement ɖe dada nye. Tso. Donc awo ya no ya wo kondo alo gbele yo pile yo alo nkele yo pipi le yo ano piano pino pile yo ne o ya o ya nɔ te ɖe ascenseur ame o ascenseur ava ye mia amewo sugbɔ le funua o ya wo ɖeka ame kpɛtɔ la nɔ te wo ya wo ɖeka o la zɔn la ɖo ascenseur ame ela kɔkɔ wo ya wo ɖeka sɔ bɛ da ɖe ke ŋgbe ye ascenseur la trɔ gbɔ va madame pile yo apingo pile yo dɔnkɔ o ye ke gbɔ la trɔ va kɔkɔ ya parce que wo ye mo commissaire gángan be vowo alo o xɔ trophée wo ya wo ye mɔ commissaire gángan be vowo ame sia ame wo ya wo ye xɔ trophée le eme alo ye ŋutia ame kpɛtɛwo sɔ ku wo ma te gogo le ascenseur me o hein pipi na pile yo dɔnkɔ nenema ke yɔ woe wɔn. Pipi na pile yo donc wea wo mo o xɔ trophée le me donc ŋutia wo yo ma te do ascenseur me ku o. Oh, tu te prends pour qui, sorcière? Karaba. Karaba la sorcière, tu te prends pour qui? Yo, enyaka wo yo me nu ke mi le vivre le Togo ya leke. Nyɔnuvi yɔwo, ɖevi kpekpekpe yɔwo kpoa. Ye kpo somi so le wɔ, mía Togoviwo so le ƒo gbɛlɛ. Parce que woabe gbi me le globo kena commissaire gãgãwo et directeur gãgãwo. Kpɔ evɔ yo le zɔn, yo le zɔn si gbe be wo le zɔn le bɔ wa. Nya ke yɔ. Mo kpɔ commentaire ɖe me ŋkpɔ ko wo postea ame ɖe va le gblɔ hɔn nya ɖe le ƒe nɔvia le to ɖe me nu ke nyɔnua tsuku yo le aéroport a. Amewo le témoigner les commentaires a gɔme be nu ke nyɔnuvi wa tsuku yo wa parce qu'elle se croit la déesse. Be nu ke be tuku yo wa. Donc, apipi le apipi le yo ekan. Ekan o. Mi le dza payer. Mi dza payer kekekekeke. Egako keke mi lɔ bɔ da ɖe na miabe viwo. Ye gako keke mi sɔsɔ le wɔ kasuada. Togo be gako keke mi sɔ le wɔ kasuada. Sɔ le wɔ nu le tu nuku ɖo togoviwo. Le zɔn togoviwo dzi le fio togoviwo be hu. Vɔ sɔ le trɔ sɔ mia ɖokui sɔ da ɖe kpodza ɖe mi le dza payer. Egawo keke mi pote mi be yewo le pote na miabe viwo aɖe hɛ. Eh, mi le wɔ dɔ gugu. Mi mu nya o esɔ me o. Miabe viwoa, wodza trɔ, wodza remplacer togoviwo ko woe nyi nuwɔ do nɔ egbea. Mi sea? Mi sea? Be, elles finiront très mal. Mi te lɔ, mi te piller Togo be hu be ga, ame ɖe be hu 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 be ga ɖe, ke woe mi vɛ piller a ɖe. Eh? Mi le dza tui kekem. Miabe viwo ko mia ŋutɔ mi be yewo va trɔ ŋkɔ na go trɔ zu petit français wa ɖe. Woatsɔ dza payer. Woatsɔ dza payer. Mi nɔ te vi ɖe kpo ne miakpɔ. Mi nɔ te vi ɖe kpo ne miakpɔ. Egawo ne mi xɔ wo kpoa. Eh? Ne mi xɔ mi ba ga le Togoviwo sia, miasɔ wɔ nu ke dzro mia. Satanawo. Nyɔ e unir be nyɔnuwo satanawo. Míatɔ ame kewo le sɔ ŋkpekpevi ke le fan vie Richard kudo Boss. Ŋkpekpevi ke le fan viwo mi le envoyer, mi le envoyer, mi dza gblẽ live nam. Donc, ah, malheureusement, je suis obligé de vous muter. Et mi de kuku mi muter Richard ku Boss nam. Mi muter Richard ku Boss nam. Mi muter ame ke la gbe sɔ ŋkpekpevi ke gbe le fan vi wa va kpɔ ɖe. Aha, ok, Boss be noté. Donc, mi gba kpɔ muter o. Mi gba muter Boss ke o. Ne mi le sɔ ŋkpekpevi ke wo le fan vi wa va egblẽ na live a. Ame ɖe kpekpe ŋgba sɔ ŋkpekpevi ke le fan via va ko. Ok, Richard tsa nɔe te. Donc, miɔ mi trɔ zu Mawu quoi. Nyɔnu yɔwo zu Mawu. Mi nya nya ke ye on continue. Que est partie, elle s'est calmée un peu, mais elle est toujours dans cette direction-là. Donc, ça, c'est la Oui, je sais que le Togo fait pleurer. Je sais que le Togo fait pleurer. Voilà, mis les lives, mais mis les soeurs de live. C'est triste. C'est très triste. Nyabe Togo be nya e wonzizi. Geme ye Togo vio ja du vonvon adima ye kpo mi munyo. Nyabe Togo be nya e wonzizi. Mi gba bloquer mi gba muter ame ɖe kpekpe o. Mi gba muter ame ko le sɔnu ava ko mu nye o ye. Bon commentaire gbegble yo wa. C'est Karaba la sorcière wa qui va faire fifi ba o commentaire wa mi muter wa ya. Deuxième personne, on reviendra sur elle tout à l'heure. Deuxième personne. Clouvi. Deuxième personne. Voilà cette jeune dame. Evegouewa, Clouvi. Je cherche son identité et ses données personnelles. Si la technique peut m'envoyer ça. Ses données personnelles. Parce qu'en même temps que je fais le live, je n'ai pas les données sous la main. Je n'ai pas de données sous la main. Renvoyez-moi ça, s'il vous plaît. Ah, nente pompo ke gbe portable atie nyoro ne nye te pompo tsɔ c'est pas grave. Eh, o mu le important, le do la wo ya ke nye ntɔ nye ke le dzi be wa monter ame ɖe ko donc Voilà, voilà. Que mate il a trop baba fa c'est à. Il va Elle se nomme Klouvi Foliga Dedegan. Elle est née le 9 juin 1989 à Lomé. Donc, elle est de 1989. Elle est née le 9 juin 1989. Donc, elle est née en 36 Elle ans. est inspectrice des douanes. Voyez les filles, Elle est oh. inspectrice des douanes. Fifi bele do Alors, 36 ans. Elle est rentrée à la douane en 2014. Et elle a connu aussi une ascension assez fulgurante. Elle était à l'aéroport avec Madame Donkor. Elle était la receveur à l'aéroport auprès de Elle Madame a. Donkor. Oh. Et ensuite, elle était déjà proche de Tchodier. Bonjour, nous. Quand je dis proche, vous comprenez, je ne veux pas lâcher certains. Elle aussi, elle est proche. Elle va soucier, moi. Donc, quoi va soucier, moi, là? Généraux. Donc, il était mais commissaire mignon. général. Il était commissaire des services généraux. Donc, quoi, e dzivina tsɔɖia woame evea wobla ɖe du yewo wobɔna togoviwo be ganɔ dɔn togoviwo gba va donc quoi nya be kluvia pina ee tsɔɖia tsɔn mi ne se ne asusi wo nyi donc quoi nya be na ɖe kluvia ke ye yoku yewo bla na wɔna dɔa la nɔ lɔ togoviwo be ganɔ dɔn togoviwo be egamu nya be na kluvia tsã pina ye be ye srɔ̃ wɔwɔna dɔ ɖe du wole en très bonne collaboration. Collaboration. Eh, Arimata, c'est pourquoi on dit, hein, Arimata, c'est pour, Oui, ma Arimata, chérie. C'est pourquoi on dit que non, quoi, mais non, mais en fait, quand tu vois la vie privée de quelqu'un et qu'il n'est pas sérieux dans sa vie privée, c'est qu'il ne serait pas sérieux dans la vie professionnelle. Et C'est ouais, je t'ai dit. Donc, Je t'ai dit. Anyway, je ne. Hein? Ce sont des elle pina, elle pina le même kiki. Bon, o collaborer na le togo yo be ganchi ya nchi nyuere ntolo. Miato, on gble na le collaboration ya mo. Ok, donc, asusi wewa. Echa pina voix. Miamevea. Ok. Et donc, elle était très proche de Tchodier. Et Tchodier l'a envoyée au Maroc pour aller faire la formation d'inspecteur. Donc, elle est sortie inspectrice. Donc, elle est inspectrice des douanes. Ah bon? Aujourd'hui, elle est receveur auprès. Ils ont fait ensemble l'aéroport, donc avec Madame Donkor, et ils sont ensemble aujourd'hui à la direction des renseignements. Ah, Donc, vous voyez. c'est elle qui est receveur auprès de Madame Donkor à la direction des renseignements. Ah, vous voyez? Je donne ces détails, c'est important pour que vous compreniez là où je vais arriver. Pina. Donc, c'est elle qui est receveur auprès de Monsieur Donkor et Madame Donkor et au niveau des renseignements. Et donc, elle autre, elle était mariée ou elle a un enfant, un ancien douanier qui s'appelle Sindina. Et je ne sais pas si elle a fait un enfant, mais elle était avec un ancien douanier, son ex. Et puis après, elle a fait un enfant à quelqu'un d'autre. Et voilà les détails que je vais donner. Alors, il se fait que, comment appelle-t-on? Technique. Donc, on enlève sa photo. Alors, vous le voyez, Alors, il se fait que ces dames-là, Gislaine, de commencer son message qui vont prendre la tontine aujourd'hui. Il y a plein d'autres, il y a plein de choses que vous allez voir. Vous allez voir. Obe wa me ve le lɔ tantine egbea ba me bo le ŋutɔ o sugbɔ lo mbe de unir be nyɔnuviwo aɖe tugbedzeviwo o sugbɔ kaka ɖe o sugbɔ ŋutɔ lo. Gislaine, message écrit ɖewo ko wosɔ sɔ ɖo ɖa ma ɖe o ma trɔ sɔ ɖo ɖa ma ele sɔ ɖo ɖa enua ɖo ɖa enua téléphone ɖea dzi na, s'il te plaît, concernant wa be BBL wo koe tɔn wa. C'est extrêmement grave ce qui se passe au Togo. Il se fait que ces dames-là, elles ont ouvert, comment vous appelez ça, des comptes dans les assurances. Elles ont ouvert des comptes dans les assurances où elles viennent déposer régulièrement de l'argent. Ce sont des DAT. Ce sont des femmes qui sont très riches, hein. Elles sont très riches. C'est des multimillionnaires que vous voyez là. Très riches. Yaoma. Il se dit même qu'elles ont des appartements en Occident. Je suis dans mes enquêtes. Qu'elles ont des appartements en Occident. Et elles changent des voitures comme on change les vélos. Des voitures maison, de luxe. Elles partent aux États-Unis comme on va au marché. Elles sont extrêmement riches. Mais la question de savoir où se trouve l'argent, on va voir ça tout à l'heure. Et donc, ces dames-là, elles ont ouvert des comptes dans les assurances. Donc, les assurances qui servent aujourd'hui à blanchir l'argent, alors que Madame Donkor est chargée au niveau de l'ODR de lutter contre le blanchiment d'argent, la lutte contre les stupéfiants, la fraude. Elle-même, elle est couchée dans le blanchiment. Les gens ont ouvert des comptes aujourd'hui dans beaucoup d'assurances, sous banque, sous assurance, c'est le pire d'ailleurs des assurances, je vais revenir sur ça. NCA Assurance, GTA, où ils vont cacher de l'argent dans les produits qu'on appelle assurance vie, en comptant sur le principe de la non-insaisissabilité de l'assurance vie. Vous savez que dans les assurances, il y a un principe de non-insaisissabilité des assurances vie. Ceux qui ont fait les banques et assurances, ils savent de quoi je parle, les juristes aussi. Et on suppose que l'assurance, c'est ton épargne. Si tu dois à quelqu'un, il y a un créancier qui te poursuit, il peut tout saisir sauf ton assurance, parce que c'est ton épargne. Donc, elles ont ouvert des DAT dans les assurances où elles vont déposer régulièrement de l'argent. Chaque Assurance wa vie kpatawo le vɔ̃ egako wa kpatawo lɔ le régime wa me wa kpata lo egako ke ko lɔa wo le dzi la wlɛ parce que wo la te poursuivre parce que nyisɔ ya mi kpɔ Cameroun alo fi ke tɔ ma o Gabon eh Gabon tɔwo va le wo lé amewo wo le juger wo alo egako wo lɔa wo la bi o fi ke wo kpɔ le donc wo le vɔ̃ bena ne enu ke le dzɔ ya enu ya la te tomber, c'est-à-dire gaɖe kpekpe game. Togoviwo wo le vɔ̃ na mi, Togoviwo wo le vɔ̃ na mi. Régime wa me tɔn uni tɔn keke mo de, ils ont peur de vous. Wo le vɔ̃ na mia Togoviwo, wo nya bena ɖe à tout moment ŋɖe la te dzɔ. Donc wo va sɔ egawo hu assurance vi ɖe le quoi. Eh? Ɖe le ke o la sɔ ga o la sɔ ve no huia o la sɔ ga la sɔ nɔ kɔ ɖe dzi la nɔ kɔ ɖe dzi. Donc ne même wo gba wɔ ne kpekpe o ɖu fɛ ye o nu ke o tsɔ o ma te va xɔ abe bien o gbe ɖe o. C'est-à-dire o ma te va xɔ o ma te sisi ega wa ya ko ve le lɔ kɔ ɖe funu o ma te sisi ya gbeɖe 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 o. O kpɔe ɖa. Donc ena ye wokpɔ bena ega ya ɖe fi ke míawu le ɖo, fi ke míasɔ kɔ ɖo, míadzo sɔ be lɔ sɔ kɔ ɖe assurance vie wɔn me, míasɔ míabe viwo be ŋkɔ sɔ da ɖe edzi. Ferdinand la va gblẽ ele ŋkɔ le nua me, o ɖewo changer woabe viwo be ŋkɔ. Eh, wosɔ woabe viwo be ŋkɔ trɔ sɔ du François be vi abe yɔ ŋutɔ aɖe. Vraiment, allons-y. Parfois, deux fois par mois, elles vont déposer de l'argent dans ces assurances-là. De l'argent en espèces. Alors, le mois de décembre, attachez bien vos ceintures. Le mois de décembre de l'année passée, pendant que Tchodier était déjà sous la sellette, le mois de décembre, Madame Donkor est partie à NCA et a déposé sur son compte assurance vie 500 millions en espèces. Mois de décembre, Mélo. 500 millions en espèces. Pendant que le Togo n'a même pas d'argent pour payer le Nigeria pour qu'on nous donne l'électricité. Ces gens-là, quand je les dénonce, depuis que j'ai commencé par les dénoncer, vous savez ce qu'ils disent en privé? Je fais cette mise au point avant de revenir. Vous savez ce qu'ils disent en privé? Vous savez, celui que j'ai dénoncé, tout ce que j'ai dénoncé. Ils disent donc que rien ne va leur arriver, que Ferdinand va parler jusqu'à... Il va être fatigué. Parce qu'eux, ils ont servi fort. Que c'est à Faure qu'ils donnaient l'argent. Donc, parce qu'ils donnaient de l'argent à Faure, que eux aussi, ils puisaient. Ils puisaient là. Miatowe, Togovio. Non, Arimata, le Togo est devenu un gâteau. Un gâteau. Un gâteau pour ce système. Un gâteau facile. Merde. Togovio. Obenade. 500 millions le mois de décembre. Mais c'est-à-dire, mi le imaginer et gagner n'importe que le wagbonto ya. Mi le imaginer. Ça, c'est rien. Ça, c'est rien. Mois de décembre, mais 500 millions. Janvier, 500 millions. Avant décembre, 500 millions. C'est-à-dire, tout que nous y avons on les pote wabe go, on les lo wabe go, on veut les oula wabe go, la tiko la oula wabe go doit. Eh? Voilà, malheureusement, non, mais là, Togo violé CVV. Togo violé CVV, afiko bebe obe le oula gado tchane he, ame kwe kwa copie na reçu a tout de temps et yina Ferdinand quoi. Ye nyam le tono be na de même ne gbani egbeme. Yo ve le dagado tchane heavy heavy de le gbeme le funu la fa gle pa. Mbede fort kude be agbasivi yo ne gbeme Bruce me da ye mi so ba me dem le kpɔ mi o ye mi ve le daga ɖe tsã ɖe xevi ɖe le gbea me dza va gblẽ xevi ɖe le gbea me le dza va gblẽ 500 millions décembre me wa janvier me, même chose, mois ke kplɔe do, même chose. Donc mi ɖo la nye be egala xɔ me nɔ bafana bafana egala egaɖɔ xɔ nɔ ye quoi, egaɖɔ xɔ na wo ye. Mi le se mea Togoviwo gɛ mi mi la xɔ mia be dzuɔ when. Et voilà gars, j'espère bien que vous avez tous suivi la vidéo du début jusqu'à la fin. Et j'espère bien que vous avez kiffé. N'hésitez pas à partager, à liker et à vous abonner massivement. Voilà. Mais vous avez écouté tout ce qui se passe actuellement et tout. C'était Ferdinand Ité, hein, qui a parlé. Et ces dames ont décortiqué cette vidéo et tout. J'espère que, hein, vous avez écouté. Bon, on se capte après. Hein, on s'arrête ici. On se capte après pour une nouvelle vidéo. Ciao, ciao. Prenez soin de vous.